Rimchaksoa na·simang sakantikon ia skanggipa koborona da na·simang niangenga. Ma·si ra·bo channel-ko da·alni tarik, June-ni 21, 2024, Skuba sal sakantinan salnam. An·chingni skanggipa koborko an·ching niangode, A·chikrangoni saksa mingsinggipa aro saksa ku·rang nambegipa singer ua songtangoni ba noktangoni gimaenga. Ua mandeko sandina missing report-ba on·aha aro ua video-koba an·ching nikna gita man·gen, jeon ma·gipa duk ong·e sandienga aro okampilenga. An·ching skanggipa gitko knangchengna, badiagipa singer, mai minggipa aro badia gitko ring·gipa. Gitko mingsakosan mesokaigen, indiba uni git ring·giparang aditan bang·a. Na·simangba haida unonde ma·sinaba donga. Aro saoba nika ong·ode, ba ma·sia ong·ode, bano dongengachim, saoba rimangama, ma katangama, uko u·iatpachina. An·ching gitko knangchengna. Oe pangchi angade, ia songni ong·jaba, angni songde chel·aosaba. Mejal chura re·ange, rona napjolesaba, rora mesa robaiaba. Oe pangchi angade, ia songni ong·jaba, angni songde chel·aosaba. Mejal chura re·ange, rona napjolesaba, rora mesa robaiaba. Ma·sipagin ma oinara. Nang·na aganpagin nora. Atchiade a·weosa. Resu mendijolnisa. Gitba bilongen ga·sue ring·gipa, ku·rangba knatobegipa singer. Da·o report ing·atade ba missing report jekon uamang seahachim, uan Bangal baksa Sekekata, jean Mendipatharo beauty parlour-o kam ka·paengachim ine nokdangni manderang police report-ona see on·ata. Jekon na·simangna display-o mesokatenga. Mendipathar Police Station-ona batanggipa salrango missing report sokanga aro uno janapatani gitade, Bianchi K Marak batanggipa June-ni 15 tariko 11 bajimango nokoni ong·katanga aro da·ona kingkingba nokonan sokbakuja. Indiba manderangni parakatani aro uamangni knani gitade, ua saksa beauty parlour-ko chalaigipa jekon Moon mingachim, uni jongsari baksa katangaha ine koborrangko man·a ine uamang iano police-na parakata aro ta·raken uni demechikko ba uamangni mandeko sandechina police-rango mol·molenga ine uamang report-o janapa. An·ching joljol ma·gipani duk ong·e okampilakoba knana gita man·gen, an·ching video-ko niangskana. Ka·sara angni demechik Bianchi. Na·a ia nokona re·ba pilpabo, anga nang·ni ma·gipa nang·na aganatenga. Anga nang·ko je somoio anga nang·ko nikjahachim, ua somoioni anga da·alona kingking nang·na sonbrae, salanti cha·pilgija, ringpilgija grape anga dongenga, nang·na sonbraenga. Aro nang·ni adatang nogipa, jonggiparangba nang·na sonbraenga. Aro nang·ni ma·digipa, wanggiparangba nang·na sonbraenga. Aro ia nang·ni atchugipa, abogiparangba salanti nang·na grape dongenga. Unigimin Bianchi na·a, nang·ni abogipa, atchugipakoba nienba na·a nokona re·ba pilpabo. Aro na·a nokona re·ba pilgenchim ong·oba, nang·ni mama adaba, chinga nang·ko mangba dakjawa, chinga dokaniko doka, satanikoba dakjawa inenba, bisong nang·ni mama ada angna ku·chakenga. Unigimin Bianchi na·a, je biapoba dongbo, aro jechiba re·angbo na·a nokona re·ba pilchongmotpabo ine anga nang·ni ma·gipa nang·na aganatenga. Ia mande gimani ja·manode aditan internet-oba bilongen golmal ong·enga, comment-rangkoba nikna gita man·gen aro ge·sa comment donga, jeon iako janapani donga, jekon na·simangnaba mesokatenga, na·simangba poraina gita man·gen. Iano comment ka·a dakgiparangara ua bisongni Bangal inggipana batede choli pagenma. Sawa jari me·chikba ra·pagen, an·tangni future-an dongjaode. Gipin jatko chonrikani pal an·tangko improve ka·na srikbo. Angaba gipin jatkon mikchaigene ine FB-oba post ge·sao comment ka·ako nikna gita man·enga. Baita nangkang kake donga, na·simangba comment-o u·iatpachina. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor, ia antini gisepo Biharo Araria districto dolong dal·begipa be·groaha aro ua be·groani ja·mano sakgittam engineer-rangko kamoni suspend ka·a aro jean contractor dongachim uniko maika indakgipa a·sel dal·begipa ong·na gita nangaha ine proof-ko bi·skaengaha. Koborrangna parakatani gitade, sakgittam engineer jean Bihar Rural Work Department-ni ong·achim uamangni kam ka·anio namen chu·ongbrejaha aro uni a·selo da·o dal·begipa a·sel ong·aona sokaha. Indiba rasong gnangbee uno manderang dongjaenba aro ua dolongko open ka·jani a·selo darangan dongjaemingba bilongen nambegipa ong·taiaha inenba koborrangna uiatenga. Anjani Kumar, jean assistant engineer ong·engachim ua bridge-ni aro executive engineer aro sakgni junior engineer Manish Kumar aro Birendra Ram, iarangni kosako suspension order on·ataha aro una agreba jerangan jak dongachim uarangkoba kamko ka·na gita on·kujaenga aro suspend ka·e donenga ine Ashok Chaudhary parakata. Una agreba sorkarini gita da·o sakbri manderangko seokaha jerangan iani bidingo name dake sandigen, iano cement golarangko aro je mix ka·na nangachim chips-rangko aro rong·terangko, cement-rangko, uarangko chu·onge uamang mix ka·ama aro rod-rangkoba chu·onge on·ama ine uamang sing·doaniko daken. Aro je project-an ong·achim, ia project-ara 183 meter ro·a aro iani damara crore 12 mancha ong·a. Ia crore 12-ni dolong alamala mikka wachin be·groangna gita nangpilaha. Indiba nambegipa koboriasa gipin state-ora indakgipa a·sel ong·a ong·ode uni kosako action ra·a. Indiba Meghalayako nia ong·ode da·ona kingking mamung action ra·ani dongja. Dingtang dingtang Meghalayani bakrango ia Badri Rai company-ni tarigipa construction-rang be·groenga, bon·enga, nom·angenga aro bon·angenga. Indiba iani kosako sorkari ja·ku de·ja, batesa uamangna bang·e bang·e contract-rangko on·enga, jekon an·ching nikna gita man·pilenga. Aro je Mendireso re·gipa ramao dolong tariengachim uaba Badri Rai company-nin ong·taia ine koborrangko man·kuenga. An·ching minggipin koborona re·baskana. Minggipin koborona re·bana skang ia chandan bolna bang·gija ma·sie ra·angchengna. Ia chandan bolko saoba bree bagan dakna ska ong·ode, na·simang pangrangko ka·ma on·gipa number-na call ka·enba ra·na gita man·gen. Pangsa panggniba na·simang iange ra·na gita man·gen, ba pickup gimikba na·simang noktangona order ka·atna gita man·gen, uamang na·simangni nokona soke salanggen. Da·o gamchataniko nia ong·ode, ia chandan bolara dingtang dingtang nanganirangna aro gamchatgipa bosturangona jakkala, jekai sam, sabon, perfume, deodorant aro Hindurangde uko mande so·anioba jakkala aro bilongen gamchatgipa ong·a. Indian ia chandan bolni damara bilongen tang·doa, da·o kg prakon 12,000-oni 16-ona dam tang·doenga. Apsannagen na·simang iako bagan daka ong·ode, ja·man janggilona man·dikjana nanga gita, na·simang saniba Bangalangni palarangko ra·a ong·ode, ja·mano license-rangna man·diknaba donga. Indiba je number-ko na·simangna on·engachim uniko ra·a ong·ode, ja·manoba license-rangna na·simang man·dikjawa. Indigen ta·rake na·simang ia number on·gipana call ka·emna order ka·atbo, mane limited stock-san ia bilsiode, haida ta·rake bon·aba donga, una bon·a skang call ka·enba na·simang a·ba gamgiminon iako ge·na gita man·gen, jean na·simangna oxygen-ba on·gen aro ja·mano pangsaon lakna baten tangkarangkoba on·skagen. An·ching minggipin koboroni re·baskana. Minggipin kobor, adita manderangan gipin biapchina chel·a biaprangona re·anga ong·ode train-ko jakkalbata aro rel garion re·angbata. Indiba ia rel gario re·angmitingon aditan dingtang dingtang scammer-rang, fraud dakgipa manderang, ong·gija bostu palgiparang aditan bang·baronga, indiba uko an·ching original ba ian genuine ine chanchienba uko dam rake ra·naba donga. Indiba ja·mano nokona sokbaera maibakai ua bostu ga·akode ba be·jokode uni ning·ao donggipa bostu namgijakosa an·ching nikaiaha. Apsan daken mande saksa iano train-o re·angeachim, indiba unona mande saksa iano power bank palbaa. Aro power bank-ko 500 original ine palengachim. Indigen ua mande video ka·e joljol uko mesokatengachim aro ja·mano ua power bank-ni ning·o maiko man·a uko an·ching nikna gita man·gen, an·ching video-ko niangchengna. Original है? हाँ, ओरिजिनल, 1 साल की गारंटी है आपकी। सैमसंग। कहीं भी बिगड़ जाए, टूट जाए, फूट जाए, और आपकी वापस हो जाएगी। और कौन सा ब्रांड है भाई? और ओप्पो की है। ये सारे चालू हैं? सारे चालू कंडीशन में भाई। चेक करा सकते हो भाई? बिल्कुल चेक कर लो। इसको देखें, सब चालू है? हाँ, सब चालू हैं। हाँ, चल तो रहा है भाई, जरा चेक कराना भाई। ओप्पो और कौन सा है भाई? जरा चेक कराना भाई, ये सब चालू कंडीशन। कितने का है भाई, कितने का है? भाई, जो सैमसंग का है, वो 500 रुपए का है। और ये ओप्पो वाला? वो 550 रुपए का है। वीवो वाला? वो 550 रुपए का है। भाई, कितने का में दे दोगे सही पैसे लगा भाई, वो लेना चाहते हो तो लेने ले, हम दाम बता दें आपको। कितना दो लेगो भाई? आपको 300 रुपये पड़ेंगे। चेक कराओ पहले भाई, चेक कर लीजिए। कराना भाई, क्या क्या पैसे लगा लोगे? देखें। हाँ भाई, यही बता रहा है। कितने रुपए का है? हाँ, 40 का पड़ेगा आपको। ये देखो, ये क्या है? ये क्या भाई, ये क्या है? ये क्या कर दिया? ये क्या चीज़ है? Video bon·chotachipak an·ching nikna gita man·gen, ua power bank-ara duplicate ong·a, original ong·ja, aro je 300 on·engachim, unaba ka·napja. Aro ning·ao pencil battery dakgiparangsa, aro ia 50, 60 man·gipa battery-ko uamang chipenba, a·mangko ning·ao aditan gapkete donesa uko tarie manderangko togi palenga. Indakgipa obostaoni jokna gitade ia train station-oniko indakgipa bosturangko ra·jaon nambatgen ine iano ma·siatenga. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Mingsa uiatani, saoba Chanmario cup print-rangko ka·atna sika ong·ode, an·tangni sika gita photo-rangko on·enba ka·atna gita man·gen, aro ua dokanni bimingara Cyber Point ong·a, aro ua biapara Chanmari station sepangon ong·a, ba Chanmari Beat House sepangon ong·a. Saoba Turani manderang iano cup-rangko print ka·atna sika ong·ode, ka·ma on·gipa number-na SMS ba WhatsApp ka·enba uiatna gita man·gen aro order on·na gita man·gen. Una agreba, saoba election ID card-rangko gital tariatna sika ong·ode, ba PAN card-rangko gital tariatna gita sika ong·ode, ba correction ka·atna sika ong·ode, phone number-ko, Gmail-ko, ba address-rangko aro biming correction, uarangkoba na·simang ianon correction ka·atna gita man·gen. Aro dingtang dingtang online apply-rangkoba na·simang ianon ka·atjolna gita man·gen. Lekin jemangan cup print ka·na gita sikengachim, ba sanaba gift-rangko on·na gita sikengachim, Father's Day-rangba sokbaenga. Lekin na·simang unon print ka·enba, ba na·simang WhatsApp-ni through-ba aganeba iako chu·sokatna gita man·gen. An·chingni kobor ianon matchotaha, nisomo sakantikon mitela, dakgipa koborrangko na·simangna salanti ra·barongenga, na·simang namnika ong·ode, ripengskarangna share ka·atpachina. Koborrangko dontongatna, A·chik a·song, tangbangchina.